Haleluia. Tatou tatalo. O le Atua matautia oe, o Ieova o au, o le Alii o alii, o le Atua o Atua, o le Tupu lava oe e ifo ma tootutuli i ai o tulivae uma. Tautau lau afio e laulaufaiva uma. Matou faasifo atu i lenei taeao, o le taeao manuia, o le taeao fou, o le ituaso fou e momoli mai le soifua o ou tagata, ua e momoli mai lo matou ola. E ui lo matou faatauvaa, o lea foi ua matou toe alauso ma alafai i fanuga lelei ma tofaga malu i le matagofie o lau afio. Faafetai Tamā, fagua i matou, maua le avanoa, maua le laolao. Faasoa foi le upu a lau afio, maua se faasoa, maua se fesoasoani, se loto, se agaga, a o i matou foi. Faamalosia ai pea upega o le taua faaleagaga o matou ola, ma galulue ma auauna ma tau ai mo lau afio i lenei olaga le tumau. Alofa mai, fesoasoani mai i lenei taeao. Alofagia foi le faiga malologa a lou atunuu. Ia i ai pea le filemu o lau afio. Tumau mai lau faauuga, aua ne i mavae Tamā. Lou tumuai ina ia paia le alofi o ou vae. E faafofoga foi ou tagata, e faalogo i le faafofoga a le poto. Matou i ai le vaevae tonuina o au afioga mau savali. Agalelei foi le alo o lau upu Tamā i lenei aso, ia Samoa i so o se tafa, so o se upega tafailagi, so o se alaata ma so o se alaleo. Tumau lou mana i lau upu. Foi le viiga ia te oe Iesu. Ona o lou lava suafa Iesu. Amene ma amene. Praise God. Hallelujah. O ia te oe, oe, au, lou ma, file, ua, ua fatuina. E le Alii, matagofie upu o le viiga e omai uma nuu uma, tapuai e ifo, ia tootuli foi lau laufaiva, ia tulivae uma ma tautau lou mamalu ma lou paia e lau laufaiva uma. Amene. Ia, faatalofa atu i le taeao manuia, taeao matagofie i le alofa faasoa o le tatou Tapaau i le lagi. Lea ua mafai foi ona tatou feiloai. Ia, viia lava Tama i lenei taeao. Praise God. Lona matagofie ma lona lelei. Ia, o tatou lelei ai. Hallelujah. Ia, siaki atu le leo o le tatou polokalame i lenei ituaso. Amen. Ia, o taeao lenei, taeao le aso lua, ia, o le aso 10 foi lenei o le masina o masina lona lua o lenei tausaga, masina o Fepuari. Ia ua maua le avanoa, ua maua le laolao, ia e faasoa atu ai le upu a le Alii, ia pe maua foi se talatalanoaga, ia e ala i le Afioga Paia a le Atua ma lana savali. E ese le manaia o upu la i totonu o le Tusi a Isaia e 62a. Amene. Ia, lona fuaiupu lena e, e fuaiupu e 6. Ierusalema e, o ou tofia e leoleo i luga o ou pa. Latou te le faalologo e atoa le ao e atoa foi le po. Ae faapea lava pea, o outou o e tautauina le Alii, aua ne i filemu outou. Amen. Ia, o le ata manino, ia, o le ata moni o le tagata vaai. Ah. Amen. Praise God. Ia, o le ata o le tagata vaai, ia, po o le tagata finau foi, po o le tagata tau o le Atua e lelei. E, e le faalogologo tigā, a, e le faavaivaia gofie, e tulai foi, e tulai foi i le toa, e tulai ma le malosi, a, ia e tulai foi ma le lototele, ia, auā le aiga o le Atua, auā le au kerisiano, auā le au uso pele ia Keriso, ia, auā lona nuu, auā lona aiga, o lona Malo ma lona atunuu. Amene. O le manaia ia o le tusi lena, ia e manaia foi mo lenei taeao ma lenei ituaso. O le a le vaivai, o le a le fiamoe, o le a le tatou le lava. Ia e le mafai ana le alausu i luga le tamā ma le tinā. Fagua le faifeau, fagua le fanau, a, e fagua uma tagata uma, o tagata matutua, alausu i le Atua. Ia, e faasifo ina ia nonomanu, auā le aso, auā foi polokalame faasolo, aua e leai se malosi o le tagata. Amene. Ia, viia le Atua. E foi la ona i ai lenei taeao. Ia, lea faatoa tea le itula e 5. Feagai foi nisi ma galuega, ia, viia le Atua. A o nisi foi, ala, alafai, tapena galuega, tapena fanau, ia, viia le Atua. Fea lava la le te i ai. Faatalofa atu i le suafa loloto maualuga, ia, ma lautele o le tatou Alii Faaola o Iesu Keriso. Viia le Alii. E, o le igoa o le polokalame sa tuuina mai ia ma galue atu ai foi, o le siufofoga o le Atua. God's Voice, o le siufofoga o le Atua. Ia, e tele ai ituaiga faauigaina o le siufofoga o le Atua, ia, e faafofoga ai foi tatou, ia, ma fetuunai foi e, e tatou, ae viia le Alii. A ua, a ua lava le Afioga Paia a le Atua, the Word of God, ua lava lana Afioga Paia, ia e tatou te, e fai lea, aua e le o, e le o toe lagona e tatou le siufofoga o Ieova foi lea, a, direct speak, a, o direct talk, po o mafai ona talanoa sao mai ia i tatou, ia, i le leo lenei. Amen. Praise God. Ae o perofitaga, a, ia o le manavaga paia e ala i lana upu, e faasoa ai ana auauna. So o se auauna a, amene. So o se auauna a le Atua. E le faapito augafa ia le upu a le Atua po o le talanoa i se failauga a le tou aulotu. Aua o le isi lena mea lea e tulai nei, e talia lava e le tagata na o le upu mai le mai lana auauna po o lana faifeau tausi po o suli foi o le Alii i totonu o lona malumalu tapuai ma lona aiga. Amen. So o se auauna a le Atua. So o se auuso kerisiano latou te faasoa le upu a le Atua. Ia, viia le Alii. E i foi taimi e sau ai musumusuga a le Agaga Paia, pei ona talanoa atu i le amataga. Tai pei o faaaliga, tai pei o perofetaga. Amene. Ia, e foi taimi e musumusu atu ai ia te oe. E taimi ua musumusu mai ia te au. Ia, siufofoga lena o le Atua. Viia le Alii. Ia, i foi taimi e a foi ia. Te i a le alu le taavale ae musumusu mai lau telefoni. Pe scroll atu lau telefoni. ia ae alu ae se faamalosi, alu ae se mau, a, alu ae se faasoa mai se tasi uso a auauna, ia po o se quotation foi ua avaese i se i luga. E manuia ia lou loto, e oo foi ia te au ia e faamanuiaina ai lava lota loto. Ia, o le siufofoga lena o le Atua. Te le tau faatali se i fetalai mai le Atua. A pei o le mea foi lele na talanoa ai le Tusi a Samuelu, muamua Samuelu, a, a o moe le tama o Samuelu. Amen. Auauna Samuelu iā Saulo. Ia ona fetalai lea o le Atua iā Samuelu. Te le tau faatali se i fetalai mai faapena le Atua. Saili fofoga o Ieova, saili i le Alii, ia ona fetalai lea o le Atua. E se foi le manaia o le tofiga faaulu o aiga, tofiga faatamā o aiga. Mostly a o tātou e tele na agai mai ai tamā. E tele na agai mai tamā e faailoa iā tātou o ulu o aiga. Pe fetalai, pe saunoa, pe tulei mai. Tanoa le Atua i taliga o tamā o aiga, o head of families, a, po o leaders of families. O tātou e tele na fetalai mai i ai le Atua. A, e viia tamā, e mai ai le amataga o le olaga ma le amataga foi o le upu a le Atua pe a e faalogologo i ai. E le i sau le Atua faapea mai, Eva, o fea o i ai oe? A, manaia le, manaia lena, manaia foi si tusi lena Kenese lona mataupu e tolu. Kenese lona mataupu e tolu. Amen, amen. Manaia, a, fuaiupu la le valu. Ua faalogo i laua i le siufofoga o le Alii, le Atua, o lo o savali i le faatoaga. A, they both heard, na la lagona uma, le Atua o savali i le faatoaga. A, i le ituaso e agi mālie mai ai le matagi. Le isi lea part māngaia a, e, e mafai ona tatou faalogoina uma le Atua. We can all feel the presence of the Lord. Tamā, tinā, e mafai ona tatou faalogoina uma le mamalu o le Atua. A i ai foi tagata e direct mai i ai le talanoa, e direct mai i ai le feau, e sau sao i ai ia le talanoa po o le tuleiga mai le lagi. Amen. Ia, pei la o le ata lea na aumai ia, Pet, ia Atamu. Savali tama i le faatoaga i le ituaso e agi mālie i le matagi. E ese le manaia o le mea a. O le ituaso e malu ai le matagi. E le sau le Atua, e le sau tamā ia te oe i se leo e ke, e ke fefe ai. Pe sau ia te oe i se leo a, e ke fememeaʻi ai pe fetineiaʻi ai ou manatu ma ou lagona, ae sau le ituaso e agi mālie i le matagi. Amen. Fai mai ia Elia, a pupugi fofoga o foliga ia mata o Elia, fai mai tamā aua ne i e faasaga mai, aua ne i e vaai mai. Vaai mai, ia, sau le matagi, e le i sau ai le Atua. Le asiosio e le i sau ai le Atua, le afi e le i sau ai tamā. Ae le ituaso malu, ae sau loa tamā. Pei lava la koe ngā vaveao faapenei. A, pei o ituaiga taimi faapea viia le Alii. Ia, ma ou taimi paganoa. Nei avanoa foi na e tele na tatou le ala i ona fai mai e tapuni le afeafe, ae faasifo i le Atua, ae mafuta atu ia tama i ituaso la faapenei. Amen. Pei o Tupou nei, ua leai se pisa, tofafa lou aiga o moe, ae saili atu loa i le Atua, ke faalogoina la lona, lona mamalu. You can feel his presence. Tātou te lagona lona mamalu. Tātou te lagona foi. Ia, le fia talatalanoa atu pea. Ah. Ia malau lo ia i mea na e te lagonaina e oe tau na e talanoa ia tama. Afai o maʻi se isi o lou aiga, talanoa ia tama e ala i le faamalologa. Faaaupegaina ou aao, faaaupegaina o tatou lima, faamana faamaloloina i tatou, ina ia ua ia tatou le pule o mea uma. Amen. Ma le le mafai lava ona tatou faia se mea. Manaia le tala a Iesu, a Nikotemo ia Iesu. O matou iloa, o oe o le tagata mai le Atua lava oe. Aua e le mafai e se tasi ona fai o nei faailoga. A, Tusi e 3 Ioane lona fuaiupu e 2. Pe a na le mai le Atua oe. Amene. So, ia e tatau lava ona tatou agai atu ia Tama, ia alofagia i tatou, aua ne i tatou faagaloina ia na meaalofa, aua ne i faagaloina Tama ia na meaalofa, ia ma le faaaupegaina o outou aao ma tatou lima, ia e ala i, amen, i so o se taleni ma so o se meaalofa. Viia le Atua. Lea la e savali Tama i le faatoaga i le ituaso e agi malie ai le matagi. Ia aua foi la, viia le Alii, aua foi ua sasi le uluai tagata. Amen. Matagofie ia o le o le matagofie ia o le o le tala. A, o le isi lea mea manaia i le aua o le uluai taimi lea ua faalogo ai lau vaega ia i le a ua e faalogo ai ua mention ona faalogo lea o laua i le siufofoga faalogo ua faalogo i laua i le siufofoga. Faatoa la faalogo a lea i le siufofoga o Ieova. E isi lea mea manaia i le upu a le Atua. E le i aumaia le upu a le Atua i le lalolagi ona ua 100% le tagata. E le i tuuina mai le Afioga Ieova i le lalolagi ona ua atoatoa a ʻu le tautala atu. E le i aumaia le upu a le Atua i le lalolagi mo se aiga kerisiano, mo se aiga toaga i se lotu. Amen. The word of God is for each and every one of us. No one is perfect. O le afuaga na o le aumaia o le afioga a le Atua i le lalolagi. Amene. Amen. E ke iloa le sao o lau tala, a pe te iloa le ia le faauigaina o lenei tala ou te fai atu ai. I le taimi lava na masepu ai, mai la le taua o le siufofoga o Ieova. I le taimi lava ta te faaletonu ai, i le taimi lava e te faaletonu ai, i le taimi tusi ifo taimi nga apply ai le upu a le Atua. Amen. Ia leaga lea ou te faaaogaina le telefoni, o le taimi lena e te faalogoina ai le upu a le Atua. Vaai ai, o lea ua iloa lelei ua soli e, e Eva ma Atamu le feagaiga na osi ma le Atua, po o le faatonuga na aumai ua la le usitai. That time, na la lagona ai na i le siufofoga o Ieova. Ou te iloa le tagata, le tagata faaletonuga ma le tagata usitai. Pei foi o au. Fai foi ma faasau ia te au. Ah, ou te iloa taimi ou te le usitai ai. O taimi na e tau fai atu lava lou loto, ae te lagona i le faamaualalo le upu a le Atua. Taimi tatou te sese ai pe tatou te laa ese ai. Tau te fiu e tau sola, o lo o tu mai le afioga a Ieova. O lo o tulai mai po o lo o alaga mai le siufofoga o Ieova ia te oe. I le taimi o le faaletonu, ia i le taimi o le fememeai, o le toeaina o Atamu ma Eva. There and there they hear. Ua la faalogoina le siufofoga o le Atua. They heard God's voice. Amene. I totonu o le faatoaga. E se matagofie. O i e te, e te, e tātou te manino ai. E le i soonga aumaia lana afioga, tātou te gaoga tuu mo le tagata, ia, ua e faapena. Na o le tagata e alu i le lotu faapea e, e alu ma ave le Tusi Paia. A lea ua tatou faalogologo i lenei taeao, taua ia. Taimi o le faaletonu, taimi, ae lagona loa e Eva ma Atamu le siufofoga o Ieova. Fai mai o lo o savali tama i totonu o le faatoaga. Amen. Ia, viia le Alii. E le laitiiti le Afioga Paia a le Atua. Ah, so le siufofoga o Ieova mo tagata uma, e le faapito augafa mo na o se faifeau. Amen. E le faapito augafa mo na o se aiga e toaga i le Alii. Amen. O le upu a le Atua po o lana afioga paia e tusa ma le igoa o le tatou polokalame, siufofoga o Ieova, po o le siufofoga o le Atua. E mo'i tatou uma. Ua aafia le folauga a le tama ma le tinā ia Eva ma Atamu. Lagona le siufofoga o Ieova. Ai foi la ia le taimi na na sika ai le tamaitiiti lea e manaia lea e viral mai nei po o lea e ua tele na iloa i le lalolagi a po o le mea e ua faalogologo atu o lea la a alu e feiloai po o le mea ua feiloai ma le tupu o Peretania. Le taimi o ona faafitauli, le taimi o ona faigata, a, na ia lagona ai le Atua. Le taimi la e la ma le mo le tamaitiiti tulou, po o la e ua i luga o le sami, o totonu o le vasa lea na i ai. A, o ina pei o taimi na e tatou te moomia ai i siufofoga o tama. E foi la lenei taeao e mafuta mai. Tapena lou sa, e i ai le tagata na e sauni lana galuega. Ia aemaise foi la matou ia e tele na galulue i mea ia o tapenaga e faatonu mai. Ia tapena oe e fai le training. Tapena oe e fai le lauga. Tapena oe e fai le presentation. Ia viia le Atua. Taimi ia e te tapa ai tuli le ta, e te moomia ai le siufofoga o le Atua. Amen. Ia le isi siufofoga te sili o tama. E toe faamanatu, na ona toe sau, na ona toe afio ifo o Agaga Paia, faamanatu i ou taliga, faamanatu i lou loto ma lou mafaufau. Ana savali ma na afioga ia i totonu. Amen. Viia le Atua. Sau tama i le ituaso e agi malie mai le matagi. Me koe foi kua lau tala i lau fai atu, e tele o tama e agai mai ai le Alii. A, e le i valaau mai iā Eva, na valaau mai iā, ona valaau atu le fuaiupu e 9, o le mataupu e 3 o le Tusi Kenese, ona valaau atu lea o le Alii, le Atua iā Atamu, ua faapea atu iā te ia, O fea o i ai oe? Atamu, fea la e te i ai? Amen. O lou talitonuga lena i le Afioga Paia a le Atua. E tele ana agai mai tama o aiga le Atua. E tele ana agai mai tama iā tatou. Aisea? E le ulu se tinā i se aiga. E ulu le tama i le aiga. Sosoo ifo laia lea o le tinā. So, e moomia le lelei o le faalogo a tatou tama. E moomia le lelei ia ma le tatou draw close, draw closer to him, ina ia tatou faalatalata atu ai i le Atua. Sau lea o tama, ia, e talanoa mai ia tatou, o tatou talanoa ma tinā. Manaia siufofoga o Ieova e solo lelei le mea. Ae le faapea foi la na o tama e alu e e aumai, amene. Aumai le information, aumai le feau, aumai le finagalo o le Atua. Talanoa ma tinā, oe foi tinā. Connect oe. So se tagata finau a, so se tagata tauivi. Taumafai ina ia aua ne i tasi se mea e ke lelei ai. Taumafai aua ne i na o le mea lava e te nofonofo ai. Saili tama, saili tinā. E sao oe o le ola o le aiga. O oe e faalagolagomia. O oe e faalagolago i ai tama, nai tamaiti i le tulaga o le ola o le aiga. Ae mai fea le ola o le aiga lea? Mai le lelei foi o lau faalogo o oe ia le siufofoga o le Alii. Amen. O le tala a le Tusi a Paulo, a, Tusi a Paulo iā Roma. E tupu le faatuatua i le taulogologo. O le taulogologo e tupu mai ai le faatuatua. Tinā, o le faatuatua la lea, e maua lou faatuatua ma lou talitonu i le feau e aumai e le Atua iā Tama ma faailoa atu i lou, i lou taulogologo, a, i le upu a le Atua. E le o fai mai Paulo iā Roma, taulogologo i se, a, i se tagata, talatalanoa ma le isi tagata, saufau ai fua lou aiga. Amen. Faalogologo oe i le Alii, faalogologo tama i le Alii. Aumai laia e tama lana, lana feau. Ia tama, galulue faatasi. Siufofoga o le Atua. siufofoga o Ieova. Ke iloa ana faalogo lelei Eva i ana, ana flow a le mea nga. Flow a le sau a le mea. From the head, alu ae i lalo le tinā, tinā i le whanau. Ia. Vai vaai la i ai tinā i le sese o le mea na faalogo ai Eva. E le o le siufofoga o le Atua. Faalogo Eva, ua faalogo i le leo o le gata. Amen. Tasi le itula. Amen. Manaia. Aku ngai, ngai quotations ia e back up foi le upu a le Atua i lenei ituaso. Hallelujah. O sao lau ati o le eseese lau ati ma lau te foi le le okay le ia le alii. Hallelujah. A fonga foi la ia i le afioga paia a le Atua. Ah, Sa le tala a le tala a Paulo iā Timoteo lona tali'i faaleagaga, le 2 Timoteo mataupu mataupu e 3. Le la faitau atu le fuaiupu 16. O Tusi Paia uma lava e mai le Agaga o le Atua ia, e aoga foi e aoao, e aoao ai, a e aoa'i ai, e faatonu ai, e faapoto ai foi i le amiotonu. Tau saili solo e isi le le a foi ia, le talanoa faaperefetaga. E i ai nisi e, tala, e saili le faaperefetaga. Le a se, le a se mea e finagalo ai tama ia te au ma lou aiga. Le a se mea e musumusu mai tama ia te au ma lou aiga. E le i fai ae tama ia te oe le mea e fai i ta aiga. Amen. E le tau sailia solofua le siufofoga i oe. Le ituaso e agimalie ai le matagi. Experience ina le mea lea. Taimi mo ini ou fofoga, ia ua i ai le mafutaga vavalata ma tama. Ae sau loa tama e drop mai. E mafai ona drop mai ia te oe se mau o le Afioga Paia a le Atua. Drop mai lea. E te faalogo i ai, o le Afioga Paia a le Atua. Afioga Ia, ma lea fai mai, o Tusi Paia uma lava e mai le Agaga o le Atua. O le Tusi Paia i lona faa-Peretania na i ai, o le Holy Bible, ae a tatala e le aufaigaluega mai tatou uma e masani i le Atua. The Word of God, o le upu a le Atua. Lea la fai mai le upu a le Atua, o le upu a le Atua po o le Tusi Paia, e aoao, e aoa'i, e faatonu, e faapoto. Tele nei mea a, aoao, talanoa mai, aoa'i, pigi loa ma oe, a, aoa'i, le i ai le upu foi lele, tatau le tā i le tua o le vale. Ua amata ona hard mai le sau a le mea, a, ua e faalogo atu pei e, ua e le fiafia i le, i le agai mai o le lauga a le faifeau. Aemaise lava le mea foi lele la e te lagona la e te ola ai. E te ola i le, i le mea lea e talanoa mai le faifeau e tatau ona faatonu. Mea lea e talanoa mai le failauga po o le aoao o le ekalesia po o le tiakono la e preach mai le feau a le Atua. A la e te a, a la e te tetee. Amen. Praise God. A o aʻi la lena, amata ona e faalogo ma kuikui le nofoa la e te saofai ai i totonu o le falesa. Ma e le nofo lelei. Hallelujah. Praise God. Faatonu. Tasi lea mea matautia i le siufofoga o le Atua. E tele ina i lau faitau, i lau faitau ma lau matau, e tele na le maua i totonu o Ekalesia, e tele na le maua i totonu o faalapotopotoga, e tele na le maua i totonu o le au kerisiano foi isi taimi. O le faatonuga. You can read the Bible, start from Genesis to the book of Revelation. Yeah. Ae leai se faatonuga. No discipline. Ua maua mai? Leai se faatonuga. E i ai ia taimi foi ia ke vaai ai e malosi, ke vaai ai e fiafia vivii, a vivii matua vivii, a pese matua pese. Ae oo loa la le taimi e faatino ai mea tatau ona fai. A, faatonuga o le olaga, e moomia le faatonuga. O le a le faatonuga? O le faatonuga ua e vaai atu, ua faatonutonu sao le olaga e tusa ma le upu a le Atua. Vivii, pese ae sau i fafo, tigaga vaai atu i le, la e susu le floor i le falesa, a la e savali e leai se faatonuga i le mafaufau. E iloa le ola o le upu lea e te tautala ai. E iloa le ola o le upu lea e te faasoa ai. E iloa le moni o au viiga ma mea la e te talanoa i au mea e fai. E savali mai a le isi tagata vivii, savali mai a le isi tagata lauga, a, savali mai a le isi talavou toaga i le lotu. E savali mai a la e nofo ni tagata. E le o musumusu atu a le Agaga Paia faatonu oe, faatalofa. A, e le o fai atu si ufofoga, e le o saunoa atu pe fetalai atu si ufofoga. Faafeiloai. A, sometimes e misi le faatonuga i totonu o le Ekalesia. E lolou mai ma le mea e te iloaga e le talafeagai. Ia, e o le Aso Sa. A, e sau le isi alii laitiiti na lou uso laitiiti. O ka se ava i i, saga ava i i. Te le fai atu la o le aufai ava. A faapea la e te lagona e oe mai le alii e faataga lau ava. I ia le alii. A lou talanoa atu au ia lou environment ma situation o au ia ma le faatonuga mai nai o'u matua. A le masa e faasa tele le toeaina o fai ni ava ma Ae savali mai le alii lea, le isi lea le ava, faatonu ai i ina e le toeaina. Aua ne i ou vaa, ne i e oo atu le falesa. Aua ne i e uua se laau o laau la, pe a le se lea lau ava ngā lau ke vaai atu ai. Amen. Faatonu. E aoao. Aumai le upu, tatou learn, learn new things, absorbs the information from the word of God. Aoai. A ia. O maʻingi le mea, ua ugaʻi aku. E faalogo ma kuikui ua aoai oe le upu a le Atua. Ua e le nofo lelei. Faatonu. Faatonu tonu o le fale. Isi mea tele ai mo ekalesia. So o se mafi tele i tonu o ekalesia. E oo ai tatou ekalesia alii ma tatou ta. E ekalesia le alii. La le ekalesia le alii. Ke le o fai atu ni. I ni mainline church ma ni. Leai. Po le ekalesia. O lo te talanoa atu i ekalesia o i latou ua taina i le toto o le tamai mamoe Iesu Keriso. O i latou ua masani i le siufofoga o le Alii. Mea la ia o meaai. Po o le a le manaia o ou viiga. E tigaga e autilo atu e le i tausami faifeau, pe le i tausami tagata matutua, a la e te faaofiofi faatonu. Faatonu le olaga sese. Faatonu le olaga leai se mafaufau. Because la e follow mai tua le upu, faatonu, faapoto. E moomia le poto e ola ai le tama ma le teine. E moomia le poto ou te ola ai. La e te vaai atu lava la e tau faasaosao toʻiga e le i tausami. Ae e alu ai i luga o le laulau. Ah, la e te vaai atu lava o la ua taatia meaai e le i ai se faguvai, a la e te nofonofo. Ale mai le faguvai ave i luga faatonu. Vaai o mea na e tele na faapea tatou e le o ni mea faaleagaga. Alii e, o i ina e iloa ai le ola o le Atua na ia te oe. Amen. E le i aumaia e toatele i latou e talanoa i le upu a le Alii. Faasoa. Ae i ai lava le mea na e misi, o le faatonuga. E moomia le faatonu. Ma o le isi lea mea, e le faia le faatonuga. E ala ona le faia e le isi faifeau le faatonuga, milimiliga o lana aulotu. Te ua le fia o mai le aulotu. Faatonu. Tuu i ai. Pe alu a, uma ona faatonu le mea e tatau ona fai. Amen. Faiaga. E siga mea o ao i totonu o le afioga o tonu. Siga mea e fetalai mai tama. Ua e faiaga. Ai e ke oe faapea o le faiaga o se mea e le i faatonua e le Alii le Afioga Paia a le Atua. E toe migoi mai Esau. Sorry, you're late. Tuai oe. O alu aku. Ai i misi. Ah. A faatonu loa e ala uso po lau taunuu, lau tali faifeau, lau tali malo o le aulotu. Faatonu loa e vave le usu i luga e fai le faaausi. Aveese le vaivai, aveese le lava, tuli le manuia o le tagata. Amen. Faatonu nai nā mea. E oo i tonu o le au, le, le aufaipese. Faatonu le aufaipese, faiaga. Faatonu le aufaipese ia latou viiga. Faatonu le aufaipese. Ah, leaga e le faigofie le faiva faa-Hemana, faa-Asafo, a faa-Iutana, e le, Le faigofie. Outou gā e ugāia le mea le faapea e taugaia tagata, a o le mamalu o le Atua e lagona uma e le Ekalesia i viiga o le Alii. Ua afio ifo Tama i le viiga. Leaga o le Atua e fiafia e afio i le viiga faamolemole. Afai te fia fai viiga, sole, silisiliga manao Tama i le viiga. Ae le uiga o lau tala e te fia fai viiga. Afai o le mea e te savali atu ai e te manao e fai mai tagata, e se au lelei. Ua e alaga selu faamanaia lou ulu, o lou manao e te savali atu ae aumai le viiga. E alaga faamanaia lau koke, e unique le koke a le teine le la. E te manao i le viiga. Afai e te manao i le viiga, faamolemole e silisili ona manaomia he tama le viiga. Aisea? O le faia le viiga ma taulaga le Tusi Salamo, o le ava lea i le Atua. E manaomia e le Atua tagata e ava. Those who honor him. Those who love him. Those who know him. I latou o e e iloa le Atua, e matau, e ava i le Atua. Sili ona moomia e le Atua le viiga. Le ka te i siufofoga o Ieova. Mai le matautia o le siufofoga a le Atua i le talanoa foi a Paulo ia ia Timoteo, lona atalii faaleagaga. Timoteo, afioga paia uma tama, na aumai e aoao, e aoai, e faatonu, e faapoto i tatou i lona amiotonu. Amen. Ia, e tele lava misi e isi le faatonu. Ma le fai ia poto mea e fai i totonu o le fale. Fai ia poto mea e fai ai i totonu o le ekalesia. Fai ia poto. E se aoga e kumu ai. Ae le complete uma mea ia. Aoao. E fai se aoga e uu ai carry Tusi Paia i le lotu. A la e le o kupu uma mea ia. Aoao. Ia aoaoina i tatou, talanoa mai le faiaoga sa, talanoa mai le ia bishop, talanoa mai lau faifeau, aoao mai le upu a le Atua, o Umaloa, Kamaloa, o Aperamo, o a, Tara, Aperamo, Isaako, aoao, amata na e iloa, amata na e silafia, le afioga a le Atua, toafia le fanau ai, amata na e iloa, o, o, o. Aoai, Na i ai totonu aoaiga i totonu o le Afioga Paia a le Atua. Ah, e le laitiiti. Tele o ngā aoaiga eseese na e aumai totonu o le Afioga. O le a le aoaiga? Ke faalogo atu e kiga, ke faalogo atu e makuikui, auā aoao mai le Atua ia te oe. Ah, ae vaai la oe ia aoao atu le Atua ia te oe ae e fuli ai. Leaga o le aoao e fai si maʻigi. Faapena foi ma le faatonu ma le faapoto. A, aoai. Ia viia le Atua. Kua aoai ae le Atua se kama o Saulo. Po o le a lona fai mai o ia o le tupu. Tele lava le mea na manua ai Saulo. La le ua masaa le fagu suauu i luga o le ulu o Kavika. A le saofai. Manaia ia e aoaina i tatou, faatonuina i tatou, faapotoina i tatou i le Afioga. Malele le siufofoga o Ieova. Ia viia le Atua. Tala masani. A tagi le leona o ai se le fefe. Afioga Ieova. Amen. Praise God. Viia le Alii. O le 119 le tusi a Salamo fai 105 o tusi masani. O toe avatu e toe faamanatu. Leaga e E tele na galo i nisi le tāua o le, o le pelu a Ieova. E tele na galo i nisi le tāua o le siufofoga malele o le Atua ia mo i tātou. Pei ona ou talanoa atu i le amataga, e le na o le e le na o se faifeau e, e, e talafeagai ai le upu a le Atua. E le na o se faiaoga Tusi Paia, e le na o se fai evangelia, e le na o se aoao, e le na o se tiakono. Tatou uma, tatou te moomia. O lau afioga o le sulu lea i ou vae, ma le malamalama i ou ala. 119 le Tusi a Salamo, o lona fuaiupu e 105. E se vaai ai le matautia o afioga. Se vaai matautia o lana, o le sulu, o le siufofoga o Ieova. O le sulu i ou vae. Malamalama ou ala. Ah, o le sulu. O le sulu. Te sulu mai, savali ai ou vae. Fia savali ou vae, ae leai se sulu i le pogisa. Pau, tautevateva, le mautonu. Le iloa le mea e faatonu, e le mafai ona faatonu lou ala. E le mafai ona faapotoina lou mafaufau. A, which route? Which direction? Where shall I go? O fea? E le mafai ona faatonu. E le mafai ona faapoto mai oe i le mea e tatau ona e savali ai. O au afioga, a, o le sulu i ou vae. Amen. Savali. Ae savali a la e sulu mai le afioga Ieova. E savali ma le poto. E te savali ma le faatonuga. Amene. E te savali ma le iloa. Ma le malamalama i ou ala. O le malamalama la lea i la ta ita interpreting o le afioga a le Alii. E, ia, o le first, o le, o le, e faauiga lua. O le uiga muamua, o le malamalama. Lightening your path, ua faamalamalamaina le auala e te savali ai. A o le malamalama sili ia, knowing God, knowing God's word, and knowing your purpose according to God's word. O lou malamalama lea i lou tagata, o lou malamalama lea i lou Atua, o lo e auauna, o lo e tapuai, o lo o tatou ifo ia ma siitia i le aso ma le aso. Fea la le ala e ke faasaga i ai? What ala? Le a le ala? O uma ngā ala o lou faasaga i lou aiga. Kaukala, e ke iloa le ala e ke kaukala ai. E ke iloa le savali e te savali ai. E te iloa le tu e te tu ai. Galuega, e te iloa savali, e te iloa tu, e te iloa tautala, e faatonutonuina ou magaala ma ou ala, e maua le malamalama i lou mafaufau. E maumau le taimi e poto ai, pe a, pe a le faamalamalamaina. E maumau le taimi e uku ai totonu, tulou, ia le information, pe a le faamalamalamaina. Ah, faataitaiga o au. Afai ou te iloa lau Matagaluega, ou te iloa le mea e tu ai o Malifa. E moomia ona ou malamalama. What else? Afai e tu i Malifa, o le a la lana mea la e fai i Malifa? E le na o le iloa o la e tu lau Matagaluega i Malifa, ae ia ou malamalama i le mea la e manuva mai e kamala i totonu. O a mea e tatau ona ou malamalama ai? O le fale tele la e tu i Malifa, e vaevaeina, e i ai lona CEO, e i ai lona DCEO, Deputy Chief Executive Officer, e i ai foi ma lona koa, pe vaega o le pulega, o mea e taua o ACEOs. I o ka malamalama i le fale, i o ka alu atu foi i totonu o lata ofisa, o lata Matagaluega, ka ke iloa, o fea le division lea, o ai division lea, o ai le unit lea, o ai le unit. E ese lou iloa atu, ese lou malamalama, ese a le uku. Ah, ese lou fai mai. Ia, takou iloa uma a Iesu, Iesu nga maliu sa kaulo, kongi ola kākou. Amene. O e malamalama i lana upu. O ou malamalama, Aukuso, o e malamalama la i le upu a le Atua. O e iloa apply lou olaga le upu a le Atua. Amen. Viia le Atua. 119 Tusi Salamo, 105 lona fuaiupu, o au afioga o le sulu i ou vae, malamalama lea i ou ala. Hallelujah. Praise God. Praise the Lord. Viia le Alii. I, ia, a mai tusi Eperu le mataupu e 4. A 12 tusi masani. Auā o lo o ola. This la ngā mea makaukia. This word is a living word. O le upu lea, o le upu e ola. Auā o lo o ola e le tau faailoaina lenei maumau masani, ona e taamilo mai ai. Auā o lo o ola, o le au kei ia le siufofoga o Ieova, ua le igoa o le polokalame lea na tuuina mai e le auauna faatonu, po o le susuga agelu tau ia Mike Bretta, susuga pastor, o le siufofoga o le Atua. Auā o lo o ola le afioga a le Atua, 12 tusi a Eperu, 4 fai, mataupu 12 fuaiupu. Auā o lo o ola le afioga a le Atua, o lo o matua galue foi, o lo o sili, ola, mai makaukia. O mea uma e fai e le afioga a le Alii, o mea foi nga e taunga e i ai. Ola, matua galue i le mea e gata ai, sili ona faataumaai, sili lona maai i pelu uma e faataumaai tu. O lo o vaevae tonu, e vaai, o lo o vaevae tonu. foi, vaevae foi e oo lava i le vaevaeeseina o le loto ma le agaga. O, o gaugatino foi ma aano, o ivi, oka, o lo o faamasino foi i manatu ma filifiliga o le loto. Haleluia. Ia viia le Alii. E le laitiiti. O tagimea. Ola. Afai e ola le siufofoga o Ieova i lou aiga, faamolemole, tatou ola. Le a le mea e iloa ai lou ola? Te iloa lelei lava mo le mea o le kakapai e sau lava le vao toeitiiti oo mai i le fale, le se ola lena mea. Ae iloa foi na lou le ola i le upu a le Atua. Moa le vao, vele le vao. Ah. Ae le mea iloa ai lou ola. O i se kese o le oga uma o le lomatua ma tamaiti. Ola. Uku le kesi. Fai le kesi. Fai le mea e tatau ona fai. Sau i tua le umukuka. Le a le mea iloa ai lou ola. O i ai se taga alaisa a tamaiti. O i ai se mea aano. O i ai se mea e tausi ai lou tama ma lou tina. Pe na o lou alu a na o lou loulou a galuega sau. Amen. Le a le mea iloa ai lou ola. Vave i le fale. E le o le tuua o le aoga ka faofao ai a. Amen. Siufofoga lena o Ieova. E le o le uma o lau galuega faapea ua e faigaluega, na e faifaiaga lea na e faatali mai ou matua i le fale. E le o le galuega le gataaga o le olaga o le tagata. Ia ola me ke faia. Ma o lo ola le afioga i Ieova. O le o le siufofoga o Ieova, e le o se siufofoga pe tulou. E le oti. Ia reflect mai foi le olaga o le kerisiano. Ia reflect mai foi le olaga o le tagata. Ke le fai atu a mea ia ola ia kele ni au pisinisi pe o le falelele o Frankie ua mu. No. Ia ola lou siosiomaga, ia ola lou aiga, ia ola lau ekalesia, ia ola ni agaga i lau tautala ma lau molimau ma le mea lea ke ola ai. Le fai se aoga kākou ke o ai pea i le lotu, ae kākou ke le molimauina le lelei o Keriso. Ae le faailoaina atu i o tatou olaga. Lima le tusi a Mataio lona fuaiupu 16. Susulu atu. E agai loa i le ola o le upu a le Atua i o kākou ola. Susulu atu le upu a le Atua i tagata. Le a le mea e susulu aku? Tasi a le vaai a le tagata ia te oe e ke loto alofa. Tasi a le vaai a le tagata ia te oe e ke, a, e ke olioli. Tasi a le vaai a le tagata ia te oe, a, e iloa lelei, e se tamalii, e se. Ae a e toaga e alu i le falesa, ae e sau e ese au uiga na o lou faavevesi, faavevesi i lou aiga. A, e, e tupu ae a lea mea tau mai o oe. E tupu ae a lea mea tau mai o oe. A, so se toa maimau le upu a le Atua. A, ua maimau la pe ngai uli. Ia ae lelei foi tina lena. Sa fai e tala mai o maimau pe, aua le maimau pe ni nai uli. Ai na finau a le tina lena. Manumalo lona olaga. Ki ngā lenga laku mo lana tama. A, mai e oo foi le uli. Fia samusamu i mea ngā. Amen. Praise God. Heperu lena e 4 fuaiupu 12. Ua o lo o ola le Afioga a le Atua, o lo o matua galue foi, o lo o sili foi lona maai pelu uma e faatatau maai, maai tu, o lo o vaevae foi e oo lava i le vaevae ma vaeeseina o le loto ma le agaga. O gaugatino foi ma aano o ivi, o lo o faamasino foi i manatu o filifiliga o le loto. See? Matautia le siufofoga o Ieova. E matautia le afioga o le Alii. Pa a kofu i totonu. Po o le a le fai mai o la e ke faalii, po o le a le fai mai o la e ke keke'e, po o le a, a oo ona ofi le siufofoga o Ieova. Ke iloa, po o le a lou, po o le a lou keke'e, ke nofonofo i le falesa. Ae sau le message la e aumai e le aoao. Ae sau le message la e aumai e le faifeau. La e aumai e le tinā. La e aumai. E sau a kofu. A fofoga foi la ia. Oh. E o le vavae eseina o le loto ma le agaga. Pigi, gaugatino, foi ma aano, o ivi. Oko. Ia le Atua. I la iloa how powerful God's word is. Ah, o le matua malosi a, o le afioga paia a le Atua. Salamo lona mataupu e 12 fuaiupu e 6, manaia. Afioga a le Alii o se Ario ua faafitu ona faamamaina. 12 tusi Salamo fuaiupu e 16. Naunau i le siufofoga o Ieova. Naunau leaga o le siufofoga mamā. Leaga o le siufofoga e ese le matagofie. Ese a le e fai mea lelei. E faifai foi loa ka fia fai mea lelei o komumu. Koe faalogo lelei mai. E faifai foi loa ka fia fai mea lelei o komumu. E faifai foi loa ka fia kama lelei, o ka leaga, o ka ika. E faifai foi. A, a o le afioga a le Atua, o se ario ua faafitu ona faamamaina. Talagoa loa i ario. Ia. Tagata e masani le faamamaina o ario. E le o gaumu e kausi, e kafu ai le mea. Ka faalogologo atu ai foi. A, aumai i fafo. Koe vaku i konu, aumai i fafo. Vaku i konu, aumai i fafo. Vaku i konu. Faafitu ona faamamaina. Ola. Purity. Purity. Amene. E moomia foi to cleanse ourselves. Moomia foi ina ia faamamaina i tatou e pei o le afioga a le Alii. Ola mama, ola matagofie. Purify. Aea. Ia ola mama, ola matagofie, ola aulelei. Ola matalasi. E le o Samoa matalasi. Aukuso matalasi mo le Atua. O oe matalasi mo le Alii. Haleluia. O se ario e faafitu ona faamamaina, 12 tusi Salamo fuaiupu e 6. Salamo 18, 30 fuaiupu. O le Alii e sao lava ona ala. O se ario ua tea ma le otaota. Amene. Amene. Ia, lea foi koe faaopoopo atu lena tusi. Ia, o le ario ua tea ma le otaota. Moomia ona faamamaina o tatou tagata e ala i le upu a le Atua. Moomia ona faamamaina i tatou ina ia faamaualugaina le viiga o le Atua. Amene. Viia le Alii. Ia, te iloa ua agalelei mai le Atua. Agalelei mai Tama i lenei taeao. Praise God. Ia, i lau faalogologo ma lau faafofoga, viia le Alii. E le o le fitafita, e le o le malosi, a o le agaga o le Atua. Faatalofa atu foi i si o tatou aiga, ia, o lo o i luga o le upega tafailagi i lenei taimi, mafuta mai ma, ia, viia le Atua. O ai foi na te maua le faaaliga i se taimi, ia, o le aso. Ia, na o le viiga o le Atua ia faamaualugaina. Faatalofa atu ia Natali ia Joe lea sa set up ina le tatou camera. Ia, faatalofa foi le, ia, lau susuga Anthony Khan Iosefa Tanuasa. God bless you. Faafetai mafuta mai. Ia, viia le Alii. Malia Losa and Tasi Kuresa. God bless. Manuia faiva o lenei aso. Ia, ia, faatalofa foi i le tina ia Ana, ou te le iloa po ua toe taliu mai uta o le faigamalaga sa Niu Sila. Faatalofa atu i le agalelei faasoa o le Alii. Ana Togia. Viia le Alii. Foi le Atua le viiga lenei taeao. Alofa mai Tama i lana upu. Puamata o lenei polokalame, faatonuina e susuga le faatonu e galue ai. Siufofoga o le Atua. Siufofoga o le Atua. Ia tatou savali ma le poto. Ia tatou savali ma le matalia. Ia tatou faalogo i faalogo a le poto i le siufofoga o Ieova. Alofa mai Tama i lana upu ia i lenei taeao. Haleluia. Faamanuia le Atua i lou loto. Faamanuia foi Tama lenei ituaso i faiva ma tiute. Tapena fiafia i le alofa ma le agalelei o le Alii. Sausau atu foi le ala, le ea, sami le vanimonimo, so o se mea e i ai. O lou aiga, o lou fale, maota ma lou laoa. Malupuipuia i le toto o Iesu Keriso. Auina le au agelu e tolau api. Fesoasoani foi le mana lilo o le Agaga Paia i au tapenaga ma fuafuaga o lenei ituaso. Tama, matou oo mai i le ituaso e faamaeaina ai le polokalame. Ta le itula e 6. Ese lava lou lelei, ese lava lou matagofie, lou matalasi. Ua lagona e Atamu ma Eva lou siufofoga. They felt your presence. Amen. In the cool breeze or in the cool time of the day. I le ituaso e agi malie le matagi. Ia le Alii, viia lava oe. Faapena le matou faalogo i lou siufofoga. Malele oe. Tanoa oe. fetalai oe. Lauga sili oe i o matou taliga ma la matou faalogo. Lofile i o matou loto e galulue ai, e viia ai lou suafa. Faafetai Agaga Paia auai mai. Faafetai fesoasoani sili. Faafetai mafuta mai. Faamanuia lou aiga, faafofoga, faalogologo i luga o upega tafailagi. Ia i ai le agalelei o lau afio Tama faamolemole. Agalelei atu lau afio. Matou valaau foi i lalo o lau upu i lenei aso, i so o se fatafaitaulaga ma so o se malumalu tapuai, so o se falefaigaluega o luga o le ala o initaneti, upega tafailagi, ala ata, ala aleo, faauu mana lau upu, matou faalogologo ma vaavaai atu i lau afio ma le loto faamaualalo. Ia iu atu mea uma i lou viiga, tumau lo matou faatauvaa, faamagalo foi matou Tama, mea ua sese ma vaivai ai. Faamagalo ma le tagata agasala. Ia viia tau o lou suafa. Ia viia oe Tama nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene ma amene. To God be the glory forever and ever. Amen. Ia, oli atu le Alii, ia i tatou aiga. Manaia, ah, ia, tapena foi lenei aso, ia, ulufale atu i galuega, ia faapea foi ia tiute ma faiva. Momoli atu alofaaga, agalelei atu. Ia manuia foi ia le tatou polokalame sosoo mai, Tamai Afiu Tuutuulima le Afi, ia ma le faasologa o polokalame o le Global Kingdom. Ia, God bless you, faafetai, viia le Alii.